Good afternoon. Today is the 15th December 2024, and RCF Delhi Youths and Men's are organizing a friendly football match today. And this will be the last match for this year, that means 2024. I mean between youth and men's in RCFD. This is the Basant Kunj DDA ground. The match is going on. Men's has scored one goals and youth so far nil. So the score is 1 versus 0. Please stay tuned. So far the match is going good so far. With the yellow or the uniform jersey is youth team, and the blue shirt and the mixed color jersey is men's team. The match is going good, playing beautifully, and I'm also the judge. Pisa khom the. Out ball, out ball. And these are the cricketer kids undergoing training. They are doing their best. Warm up, doing a warm up. Mr. Swan has shoot the out ball, kick the out ball. Men's team handling the ball right now. Going good, going good. Whoa, whoa, men's team. Mr. Dyson has picked the ball. The match is going good so far. Dyson Lung going, doing Thailand so. Mr. Number 8 has picked the ball. Out ball. Defense rui na kahi tau khat la twna out pa kan the. Corner kick, I mean. Corner kick will be kicked by Mr. Dyson Lung from youth team. Ta hop out today. Kalup tu yo. And this is the stomach stopper. He is the defender. Hei ding e, su su e. Hei che. Ngang guay hi, ai dap tam khe. So far, the keeper also doing his best. I'm going to hand over the whistle to new judge, another judge. He will be the judge from now on. Thang ni player bam di e. Thang ni player bam di e. Yeah. Go tho, go tho. Just in action now. Youth team, the yellow jersey, handling the ball, Mr. Nelal Long. Kagoi Sam running now. He is going to pass. Let's see. No, no, no. The stopper has captured again. Snatched the ball again. Oh, oh, good. Good, good. The ball is going good now. Sui bam e, sui bam e. Sewa sui bam e. Thiu, Mr. Thiu carry kui khat the. Thiu, nang sw sw sui e, ke carry kei mai e. Mr. Kem, Kem. Dreamy boy, dreamy guys. Yes, yes, dreamy guys, coming, coming. Yeah. Sui bam e, sui bam e. Sui bam e, zuan na. Oh, oh. Si, si. Hawai bam e. Si, si. Hawai bam e, hawai bam e. Goal a gay bam e, Mister Obed kau ka the. Out goal, out goal. Mister Paul will kick the out. Out kick by Paul. Mister Paul. We also call him Apou Patuan Rom. Niam gay pou, the keeper has kicked finally. Kagui cham rui phungc a ta kan the. Mister Panmei lan phungc bammei ball tau ha. Neihlalou. Neihlalou. Oh, Daisin rui ball la ka the. Daisin rui ball la ka the. Finally, palduak ta kan the. Mister Sado rui pass ma kan the, how gay bam e. Oh, how gay, how gay, zuanna. Oh. Kau thang kapat malou ka the. Out throw from men's team. Hei pa kan the Mister Sodo rui, number 7. Ronaldo number 7 ki thu run bam e. And uai phungc tuina phungc bam e. Tui bam e. Tui bam e. Tui bam e. Ball rui kau galou the out so. Out phai khou dat kan the, men's team khou rui. Paimei lan ball sin dat kan the. Paimei lan ball sin kan the, tiilou dat kan the, zian chui khang tiilalou dat kan san the. Mister Obed ball sin kan the tau a. Men's team tuang star player the, kapou Elia. Easily laalou dat kan the, lau ngam kan ni tau a. Lau ngam kan ni. Oh. How gay bam e, zuanna. Lakai o, lakai o, lakai o, lakai o. Lakai o. Lakai o, paimei lan line group. Nu e, nu e. Continue, just rui tiilou ke tabui tia. Oh. Ha ha, finally. Paimei lan rui na mei gang guay pass ni chalou kan the. Mister Daisin, one ball, one goal assist. Lou ka the kamei a. So the youth, now the score is 1 versus 1. 1-0-1. Hey, hey. How gay bam e, how gay bam e. How gay bam e. Wow! Almost, almost the goal was over above the goal bar, so it was not a goal, unfortunately. Keeper pu hamangmei dai thau, stopper kalang anam sita buan guay pak thu. Nang dat kan the, tau hei. Gaidalung le. Mathiu la nang zuan bam e. This football ground is on the airways behind. So you can see aeroplanes keep on flying. Oh. Out phai khou lou dat ka the gang guay rui. So, match is how gay bam e. How gay bam e, how gay bam e. How gay bam e, how gay bam e. Si, si. Mister Obed, ball la ka the. How gay bam e. Kapou Elia sei hei ball kalum sui e. Mister Thiu. Matthew. Ball ti, ti sam na. Ai thu. Just. Goal chan na. Padualou dat kan the. Te, kumna mansei zu free bam tuang, yur guay. Kai sin thui, ambar pu phung ang e. Kumna cha panna ram e ta wai. Che. Nu the. Oh, almost goal, almost goal, Mister Daisin ball sin na ka the. Hawai bam e, ball a, hawai bam e. Suimei gu dat kan the, suimei gu dat kan the. Kana first ball. Sui, sui e, sui e. Sui bam e, sui bam e. Mister Amos ball a kathi taw e. La dat kan the, la dat kan the, taw goal san, chance nai the. Mister Gaisin thui la dat kan the ball. Mister Amos, among my Obed ball la dat kan the. Mister Swam, kali bam e. Te, thui rui laalou dat kan the. Ha? Oh, five kan ni da. Break kan nge change nai tu di na. Oh, change kumna sw bam kan continue the game. Sai change kum la chu. No da, ano ha. Maybe after 10 minutes ni. Hou than yan mai na. After 10 minutes ni. Oh. Oh, finish already. Hawai, hawai. Sui bam e. Mister Sodo. Oh, Paimelan, ball lak the. Mansei a nu mak ge ne. Hei ram pak thu kum nu na. Free. The late comer, cheers leader. Nian ni the, apou kanei nai ni pat the. Tina pat nian mai the. Ground kalon mai na hei tu hei nai a. Half time is over. They have started again now from men's team. They just started. The score is 0 versus 0. Hey. Oh, pakuna. Thau tau pat na tu ya. Hawai the, hawai the. Oh, nem khai pau pak sui bam e ta wa. Number 6, goalkeeper. Te. Free louna zauc bam khou tabui chu hian ta mak tia. Nem khai pau. Anak pu tu di thei. Goal chalou di thei. Ai, sa the chalou, bre, phala lam, mai lam. Nu the, nu the, la sa kei riu. Camera khou. Goal chalou ding the. Talan paru. Continue, continue. Hawai bam e. Se ganv thum ngam padai guang tabui khang. Same place, four person already. Papa go, papa go. Dai si lo. Te, te, te. Thang pa paru ka khot. Tui bam e. Tui bam e. Light, light. Lagote, lagote. Mei paguang na nai ni. Teu. Teu. Akai te lung ngai tu. Sui bam e. Awai the. Awai the, awai the, tai si lung. Ai, ai, ai. Niam nga pa goal chang la da ni hin teu te. So far the score is 0 versus 0. Out balls. Youth team is throwing. Ai, pago, paphau ti, thang ti. Za lung ni goal chan thai mak khe. Te, te, almost, almost, almost. Bar pe lag gaya. That was over. Starting again now. Ji, middle, middle, yang kai pau. Kum karan ta ti ding bam tia. Ai sa tan bam, bam mu tung a. That was an out for RCF Delhi. Mr. Azuan has kicked the ball. Azuan na la da kate. Awai bam e. Awai bam e. Awai bam e. Awai bam e. Sui bam e, tewa, sui bam e. Out ball, pada kan thai. Out shoot from youth team. Awai bam e, niam kai pau, easy. Pago, pago, pago. Hawai the, hawai the. Hawai, keeper. Keeper has saved the goal. That was. Sui bam e. Youth team gonna kick now. Sum the. Niam ngai pau pak sui the, pak sui the. Sui sui bam e, sui sui bam e. Oh. Sui sui bam e. Oh, sui bam e, hawai bam e, ball la. Pak pak ka. That was offside. Mr. Keeper rui kau ngang ka thi taw a. Obed ball la ka the. Au pakan the, au pakan the. Mr. Suan thau lo, keeper rui kalan ngang na ka thi taw a. Oh, men's team received the ball. Mr. Goidolo. That was so style. Niam ngai pau, you have to run, run, run. Sui e, sui, sui e. Meic pu guay sui sui bam e, teu a. Offside, nim da kan the, just pu rui. Offside kick sw da pun the, zuana. I don't know, in between of the game, they are counting player. They have restarted the goal. Niam ngai pau pak kani de, nu the how gay e. Thei nei tiu, thei nei tiu. How gay bam e, how gay bam e. Good so far. Pang khou. How gay the, how gay the. How gay bam e. Men's team. Abo, abo. Okay. Thowkai 12, Thowkai 13. Au pa da ka the, tap. Keeper ball kalang ngan da the. Madalung ball thei pak bam da the. Gada la. Ding riu. Taisilung ball thuk kei ti tau ta. Taisilung ball kau khou ka the. How gay bam e, how gay bam e. How gay bam e, how gay bam e. Easy, easy. Oh. Taisilung kha, middle. Are. Another flight flying over the football ground. Ooh. Sui. Thela na. How gay bam e. How gay bam e, how gay bam e. Paimeilan handling the ball the. How gay the, zeng o. Ai ding the, ai ding the, number 10. Taisilung offside kai dak the. Wow! Niam gay pare goal khat, goal lung pak duang, goal la kaning the. Goal kanei score sw the. So far, the score is 3 versus 1. Youth 3, men's 1. This is the score. How gay the, how gay the, ball, how gay the. Mister Obed, ball la ka the. How gay bam e. Lada kan the, lada kan the. Offside kei da pung e. Line. Lou the. Tau tei thu nu di. Mister Duizian ball kalang khou kan the. How gay bam e. Oh, paymei lan ball sin dat kan the. Oh, sin dat kan the. Oh, Mister Kaguicham ball sin bam e. Oh. Mister Along ball sin bam e. How gay bam e. Uza. Oh, how gay bam e. How gay bam e. Oh. Kau kailou kan the gay sin thui rui Mister Elia Deng tho. Tau ai. Oh, oh, oh. Oh. Pak bam e, pak bam e. Tau ai DJ Along ball sin dat kan the. Che, che, che. Nang how how mati sara ba. No worry. Sw bam e, sw bam e tau a. Oh, sw do kau kai kan the. Oh, da. Oh, da. Oh, da. Kai da lo, sw chui the. Mister Paul, kau ngang da the. Kau ngang the, kau ngang the. Oh, phang ngang the tau a. Oh, nei la lung ball phung kai kan the. Wow, Mister Daisilong. The goal was assessed by Mister Alung, the youth captain. This is it. Two assists and one goal is his count. Kau da kan the. The score is 4 and 1. Youth 4, men's 1. Hey, men's team, you have to be careful. Check, check. Kai da lung tii pak kan e. How gay bam e, how gay bam e. How gay bam e. Out ball, out ball. Ball gonna kick the ball, out ball. San the. Oh, wow, wow, what a lucky, lucky team, youth department. That was out ball. Youth team leading with 4 and 1. Leading by three goals. Sw tui bam e. This will be the final match or the last match for the year 2022 between RCFD men's versus youth. Daisilong in action again from youth team number 15. Kapou Elia tuang 66 ding de. Phang kan the, phang kan the. Pak kai the. Na duak da kan the, duak da kan the. Mister. Oh, stomach wala rui lalou kan the. Mister Alung from men's team lalou kan e. How gay ding e, how gay ding e, ball tho. How gay ding e. Oh, Rachun pu. Lalou kan the. Chano, chano. Keeper sw chui ding e, keeper rui na defense lou kan the, save the goals. Save the goals. Mister Paul. Aho, aho. Za Paul. Za Paul. Sw chui e, sw chui e. Out kalan kalou kan the Mister Paimei lan. Corner, corner. Corner kick nai the tau a. Obed rui na kalan ngou pan the. Mister Obed gonna kick the corner kick now. Kau gu kan the, kau gu kan the. Men sin ni ding the, ding bammei ke tho. Outshot by RCFD Youth. Lada kan the, lada kan the. Chui the. Chui the. Ding la tina the kalung manga kamei ta. Awai bam e, Mister Obed. Mister Obed. Hey! Tabuya, what is the problem? See, see, see. Mu, den lek mai ya. A goal chan da pan the, tu da pan the, tu da pan the. Out again. Offside. That was offside again. Stopper mei mak khe. Hui, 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 lai, lai men bam no. Meipu pang aniu, na kuak phiau kaning the. Chai. Chai. Nang ken na kuak phiau ni na cho. Kai ram a pastor, pastor. Sai na kuak phiau ni the tu e. Meipu pang sw sw o. 5 day, 5 day, 2 day, 5. 5 day. Eh, palup cho yo, gang guay, palup cho yo. 3 5, 3 5. Hey, 2 re 5 de, 2 re 5. Hey. Na kuak phiau nuai pang ta na. Na kuak phiau. Referee thai tha. Huay the, huay the. Sai na khua phiau ni tu e. Kaganv kai zan de palup tu yau. Sai aniu tuang associate pastor ni palup sui hak ma palup na bam e. Tingkum luaimei tuang swna RCFD men versus youth pang palup na bam e. Tau tai ember pu ruina, chanzilou tina, kalung mak hamna, kazauh kathup rap rapna bam e. Goal tuang score, youth 5, men's pang 2, 5 and 2. Keeper ruina nimlouna sui pat dat kan he. Men tuang secretary pu ball kasui ma kandih kasui twna kalung kabiuna tatna bam e. Men pang rui kau pat dat the. Kau ran sina kau pat e. Tau tei youth tuang advisor pu rui lazi butlou tina men pang lana Sai Obed Santosh Trophy tuang player ruina kasuina bam he. Achai lia, achai lia tei ball sina bam e. Kasui zi dat twna gut bang khe. Tau hei ran sina men pang ball sina bam e, achai lia, achai lia. Kasui zi twna out ta kan the. Youth pang ruina kasui pat dat kan the. Ganv number 8 rui sin bam e, ball sina bam e, ball sina bam e. Ball control sw sui sina bam e, inspector tei ball sin duak tina tau advisor pu ruina out la pat dat kan the. Youth pang ball sina bam e, youth pang ball sina bam e. Eden pu defensive. Eden pu mak khe, sorry, president pu defensive sw sui haklou bam e. Men ball sina bam e. Sai Obed sin dat kan the, Sai Obed, Sai Obed. Pass ti sui hak bang kan the, tiki san mang tan dat kan the. Tau men pang ball sin sui hakna bam e. Nganv pang suan mai na bam da re tau hei. Match hei palup sui hak ta palup na bam e. Youth pang ruina ball kasui pat dat kan tu bam da the. Keeper rui kasui pat kan the. Men's pang khou tiilou dat kan the. Sai lia ball sina bam e, ball control swna bam e. Kakhu but ruina zutna bam bam ni nai e, how gay e. Ball sin sui he. Tau hei men pang susui, sina susuina bam e. Youth pang tau nap dap kei tini kum sw thaymei. Center si kasui, nai ngam mak na ball palupna bam e tau hei. How gay e, how gay e. Men ball sinna bam e, men ball sinna bam e. Ball sin chui sina bam e. How gay e, how gay e, how gay e. Ball sin chuina bam e, ball sin chui sina bam e. Goal san kan the. Ember pu rui goal khat chanlou dat tina. Men pang goal kathumh. Youth ruina pangu. Tau hei youth pang ball sin dat na khou bam dat the. Tau hei men pang rui dominate swna bam dat re. Kaganv rui zay na khou men pang susui sina sw bam e. How gay e, how gay e. Tau men pang ruina ball control susui sina susuina bam e. How gay e, how gay e. Kasui pat dat the, kasui pat dat. Keeper ruina nimlou dat kan the. How gay e, how gay e. Tau hei Barcelona le Chelsea palupna bam kum bam tuang e. Eden pu rui kasui patlou dat kan the. Suina bam e. Youth rui ball sina bam e, youth rui ball sina bam e. Inspector rui ball tii pat dana, brother Khyamang ball carry swna tat bam hei. Kasui zilou dat na men pang tiilou dat kan the. Tau hei au kai dat kan the. Men pang ruina siu patlou dat na. Youth number 10 sin bam dat hei ball. Youth ruina ball sinna bam e. Tau hei ball nailoumei mak tana carry susan susui sina swna bam e. Inspector a ball sinna bam e, Inspector. Inspector tiiloumei bam thamna kaningna bam e. Number 13. 13 khou rui 7 khou ruina men khang ball tiilou dat kan the. Tau hei aniu guay tuang associate pastor ball tii patlou tana asai rui ball sinna bam dat the, men pang ball sinna bam e. Susui sina bam e, ball tiilou tana. Ember pu, youth tuang secretary, sorry, men tuang secretary sinlou dana. Sai zuak rui ball sin dana. Number 3, youth pang rui sinna bam dat the. Tau hei sui hak bam e, suina bam e. Khyamang, brother Khyamang ball sinna bam dat the. Tau hei Masal pu twna aniu tuang men tuang khat tau hei ranv sina bam e. Serious sw hakmei tuang problem tu ram e, Masal pu tuang na de. Asai Sunday tina medical ni nurse pang guay ni suti la ngam na pai makna youth rui men pang rui tau hei doctor swna bam he. Niw pang khou ni fitness tuang luan khou hei hei mei zu naina bam e. Ten pu Kai Obet. Ni hei serious tuang problem mei mei guayna. Just awareness de. Aniu guay khou any problem hei kummei tuang nai bam ni tei, mei guayna lungning katuakmei makna, katan zay thau louna, katan ta pinlou khang gu ruak patlou tei kumna, exhortation, normal khou guang ta puni de. Tau hei physical fitness tuang coach Chai Amos. Hei church secretary pu e. Mi hei certified fitness tuang trainer e. Problem nai hakmei tiki. Mei pu hei katinna tat liak mai na. Sai. Guak puan kum tat bam e. Chanui chapa de. Ntau hei match ta ho. Youth pang rui ngam kan the. Kum tiki just entertainment khang. Penalty kasui khiam puni. Tau hei. Kasui hei nimei hei. Aniu guay tuang youth tuang advisor pu. Kazanc khou. Zuak. Kamei rui na kasui rey puni the. Cameraman is Cameraman is ready. Oh, what a shot! Mei tan ta niau kai kai na. Dui rum thau lou na nuai. From youth team, Sado. Men team, Mister Sado. Why? Ipan nim nu ton net bui tuak. Youth team, Mister Azuana, Son Zolong, up away. Go. Nang e. Won ma bam khang de. Atuang halou ta ni mi a. Gun lak ni mai. Kapau Elia. Oh. Hey, good thing, hey. No, guang thang masa. Guang thang masa chan do. Draw ta bam ni cha. Draw ram ha. Glove fiu manga ting de. Good da san the. Pu guay ngam ning the. Kau lik masang kau. Kau kai tho, kau kai tho. Au kai e. Hoi, khat na sin no block lou a thau. Thau, ding lum da, ding lum da. Oh. Mei keeper hei nu tu nung ta mak khe ai zau rau khou. Niam ngai pau. Akai khat na save tu khou te gut da tho. Sa tu e. Keeper change akai. Mei kham mana pat the thi ra kangun, thingun du the. Tu the. Hawai e, hawai. Sada pan the ngang guay. Au e. Niam ngai pap. Nang goal ka save tu mai ta nu me. Hawai e, goal gut da kan the. Ta wa goal scorer. Mei pu guay ra khat na tu. Hian ma me. Oh, hawai the, hawai the, kanei hian bam the mei pu guay rui. Oh, ta wa just sweep ne. Oh, aphan the ya. Gut da kan the, gut da kan the. Luai hau. Mei guay na sweep ni. Zuan na ding thing diu. Yes. Thau. Sui thau. Oh! Ahan da pula ding the nu thai. Nai de. Kawa, kawa, tu bai tu. Lungan. Kau ma mei guay ka kau. Theu. Theu la nang. Nang kau ma ning e. Ei, kata lang, thank you. Sw tho, sw tho. Mister Daisin Long, one assist, one goal score loumei pu. Zauc ding o action nei tho. Au pa pan the, tingpuk daeng tho. Prediction tho tingpuk. Ai ningmei na ra rap the. Ai ningmei na ra rap the. Meipu guay ngam ding the. Tu he, pau. Well done. Meipu guay. Kadalo. Meipu guay, congratulations. Penalty kha. Hei, kau lo hei. Tawa. Action khang de. Iti, apam. Te, te, mana po. Ngam ni the. Tau tu block tuang ning chu. Congratulations.